İstoriyalı resimnär, portretlär, peyzajlar hem abstrakţiya stillerindä resimcilär kendi resimnerini İlkyaz 2022 sergisindä teklif ederlär. Burada resimcilerin fikirleri, canı, burada ne siz duyêrsınız, onu geçirersiniz resimnerinizdän, onu resimnerlän dä annadêrsınız bizim halkımıza, ne siz duyêrsınız, sizin duygularınızı. Bu resimnerdä var nicä görmää büük sevgi halkına, büük sevgi naturaya, büük sevgi uşaklara, büük sevgi, te nesoy biz göreriz, gözäl burada bu resimnär, büük sevgi kendi işinä, kendi zanaatına. Resimci, Çadır-Lunganın uşak resim okulun başı Födor Duloglu belli eder, ani toplam sergilär meraklı ondan, ani ekspoziţiyada türlü janralarda yaratmalar gösterilerlär. İlkyaz 2022 sergisindä gagauz resimcisi Konstantin Keliş getirdi edi resim. Onnarda avtorun işi hem sevdii zanaatı açıklanêr. Biz var nicä siiredelim, üürenelim. Sevinerim, ani bu kadar çok var. Da ilerlesin onnarın işleri. Hepsinä saalık. Gidelim ileri dooru. Resim yaratmalarında türlü tehnikalarda hem süjetlerdä işlär yaşadılêrlar. Hepsi onnar avtorların individuallıını göstererlär. Çünkü herbir yaradıcı kendicesinä talantlı. Kendimä deyni bir eni resimci açtım. O Lübov Brum. Bän işitmiştim bu insan için. Duydum onun, ani çok becerikli bir insanmış. Ama ani bölä bambaşka resimlär olacek, hiç düşünmedim. Onun bu iki resimi halis sansın maasuz bana deyni yazılı. Resimnerin taa çoyu keten bezindä yazılı. Onnarda akril boyaları uslu renklerdä gözledilerlär. Var yaratmalar renkli kalemnärlän dä. Свой стиль придерживается. Resimnerdä avtorların canı yaşadılêr. İşlär güçlü hem resimcilerin ayırıca stilleri duyulêr. В разных направлениях. Мне очень понравились картины, там, где женщины. Bän beendim resimneri, angılarında karılar gösterili. Pek gözäl olmuşlar. Natalya Kajakarin meraklı resimneri. Авторов картин очень нравятся картины Кожакарь Натальи. Avtonomiyanın resimcilerin yaratmalarını sergidä kim isteer görmää, sergi açılı aprelin bitkisinädän. Svetlana Dimitroglu, Elena Radkoglu, Vladislav Tabaçuk, Artöm Topal, GRT Haberlär.